Ia nei ua tatou feiloai i luma o nuu ae le o tua o nuu pei o upu a le tatou atunuu. Faamalo le soifua manuia, faamalo le folau manuia Samoa. Ia na toe faamanatu, na toe faamanatu lava atu ai foi e Tunisia, manatua lea ua mafai e le tatou fale taavale ona tapenaina, fai lau talosaga, e mafai ona ave le taavale i Samoa ae togitogi i inei lou sa. Ia, lona lua, so o se laisene lava e taliaina, e oo foi e leai ni laisene, ia, e mafai lava ona faaaoga lau passport, ia valid le passport e fai ai lau talosaga mo se taavale. Taavale mo Samoa, la ua silafia le mamalu o le atunuu i Samoa, ioe, 50% lava foi e totogi, ia ona tapena lea i Tunisia, uma maea ona tapena le taavale, aua e piki lava le tagata le taavale ma le mea e manao ai, ma le mea manao e faapipii i le taavale, ia, ae le i alu le taavale i le uafu ua totogi le isi 50% o e e a foi e faatau mai taavale mai Samoa i inei. Ia e faapena foi atunuu i fafo, e mafai lava ona na foi na tapena e Tunisia, tou te silasila ifo i luga o le matou website, i lo Omega Cars, e na outou tilotilo lelei i taavale matagofie o vans, o SUV lapopoa, 4 wheel drive, ia 4 wheel drive foi SUV, 4 wheel drive mo pick-up foi ute, na i ai foi ma loli i luga o le tatou website. Pe a faapea e leai se i Samoa, ae foi i Amerika, Ausetalia, Iapani, po o fea lava le atunuu, silasila ifo i luga o le tatou upega tafailagi i le www.omegacars.co.nz, ia pe silasila ifo i luga o le tatou tatou Facebook page, a le type ifo Omega Cars, na silasila laia e tele o taavale na e fai lau filifiliga, piki taavale, ia na e vili mai laia pe text mai na e fai le matou email, ae mention mai ia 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 Togisia. Na faatino uma le tulaga a latou ia lea. A foi e fai foi ona sau se isi o le tou aiga i le aoga nei i Niu Sila, e sau e siaki le taavale, sau test drive taavale, ma fai nisi tulaga faapea i tulaga faaletonu na tapenaina laia, a maea loa ona faia tulaga latou ia, ona faatino loa le galuega a Togisia latou ia, o le faigofie ia le process ina. Ioe, na lou, na lou, a foi, te nofo mai a faapea America, fai lava faatino uma e Togisia, momoli le taavale ia foi i le matou agent lea e fai e foi e le matou agent lea e avea matou taavale i Samoa. Totogi sao mai lava oe le freight o taavale mai i le matou agent, tele ai. E leai se tupe e togisia mo le tautua lea, no, e fai fua e togisia le tautua lea, faatinoga uma mea uma, pau lava le mea o le tau o le taavale, tulaga ia. O nisi tulaga latou tautua o le tatou faletaavale, ia, e mafai ona fesoasoani atu e avatu foi ni fautuaga ia te oe. I totonu o Aotearoa latou ia, aua ne i galo le tatou 3 tausaga lea e fagufagu atu ai e togisia. E 3 tausaga le lesitala fua lau taavale 3 tausaga. Lesitala fua lau taavale foi e service fua lau taavale 3 tausaga. E fai foi le warrant fitness o lau taavale ua 3 tausaga e fai fua. E fai fua uma lau tatou tatou foi a Omega Cars i le 3 tausaga muamua o lau konekarate. Samoa e se faamama-avega lea e ese le matagofie ia te oe. Na leai mea se le se mea te popole ai Samoa, sa faapea faatau lau sa o taavale. Tele taavale e fai ai lau filifiliga. O le tala lava ia tagata lea, mamalu le atunuu lea asiasi mai tatou loto mai. O le matagofie o le tatou fale taavale, o le tele le variety, tele ituaiga taavale eseese, a o taavale aulelei ma taavale matagofie, SUV, taavale laiti, sport cars, tupulaga talavou, o tatou pick-up ua maea ona tapenaina, family vans, commercial vans, ituaiga so o se taavale e maua i totonu o le tatou tautua. Nisi tulaga e te fia silafia, e mafai ona e susu mai i le 200 Camenisch Drive i nei Papatoetoe i Manukau, 200 Camenisch Drive. E mafai foi ona e valaau mai i le tatou landline, o le 9277 5812, 9277 5812, ia po o lau telefoni fa'ivea'i, e 021 476 541, 021 476 541. Ia manuia tele le weekend Samoa, faamanuia le Atua si ou atunuu peleina lava Samoa, o fea lava i ai totonu o Aotearoa, fea lava lenei tumanu falu kelupe, totonu o le tatou laufanua i Samoa, Tutuila, faamanuia atu lava togisia si ou atunuu Samoa. Ia, faamanuia faiva lofima nei, nei a oso tiatia. Ia, manuia foi le weekend atu e le uso. Ia, mo le taimi nei, ia, faatofa, faatoefua tiatia. Ia, soifua ia. Lelei, ia le susuga Togisia ma lana tautua mo tatou lenei aoauli. 81 le 021 476 541 021 476 541. 27 minute lea ua tea ai nei le itula 13 ma le faafofoga nisi nei o tatou faaaliga. O e sauni malaga i Samoa, manatua loa le Moana Rentals o lo o faagasolo lana faapitoa e 20% e pau maualalo ai totogi o taavale pe a tolu pe sili atu foi aso e te faaaogaina ai so o se taavale. E mafai ona piki le taavale mai le malae vaalele i Faleolo po o Fagalii faapea lo tatou ofisa autu i Alafua pe momoli atu foi i le fale talimalo o lo o e faamautu ai a i ai aiaiga faapitoa. O lo o i ai le tatou insurance cover e te filifili mai ai ina ne i tupu se faalavelave ae o lo o i ai le faamama avega. Manatua o lo o i ai le tatou account i Niu Sila pe lafo sau foi i le Moana Rentals e faaaoga ai le Pacific Easy pe faaaoga lau credit card e faatino ai le totogiina o lou sa. Mo nisi faamatalaga valaau le Pacific Easy i le 0800 000 166 po o numera masani i Aukilani o le 276 7974 ma le 276 7984 ma talosaga e transfer oe i le Moana pe asiasi ane i le tatou Facebook o le Moana Rentals po o le tatou upega tafailagi o le moanarentals.com. Moana Rentals, o lau paaga e taitoloina oe a o e malaga asiasi i Samoa. O manaomia e ʻoe po o se isi o lou ʻāiga se fesoasoani tau femalagaaiga mo Niu Sila i mataupu e pei o le vaitamaina o fanau po o galuega. Afai o lau tali o le ioe, valaau loa Ken Fernihough o le Fern Immigration Services e i ai lana laisene ma ua silia ma le 15 tausaga o lana tautua. E toatele tagata ua fesoasoani i ai Ken i mataupu tau femalagaaiga e aofia ai mataupu na oo atu i le Tribunal ma apili i le Minisita. Tagai ane i le Facebook ma le upega tafailagi i molimau. Mo nisi faamatalaga, valaau mai le Fern Immigration Services o 21 151 0005. Suga, o fega whakao e lo kawale fou maunga Max Ila. Se ga uka amilo i Aukilani. Mo koe foi mai lava i Otara i le Tyre Weldon Auto Limited. Lea e maua ai so se koe ngā mag ma pau kavale. A o le mea piko sili, e ngā le 25 kālā le vaiaso le kokongi. Le Tyre World and Auto Limited e te maua ai taavale ma pau taugofie iā Niu Sila atoa. Maua foi se T-Mag Wheels mo so o se ituaiga taavale ma le tele o isi auaunaga. Warrant of Fitness i le na o le $10 pe a e faailoa i ai na e faafofoga i le Radio Samoa i nei faapitoa. Talia wins quotes, cue cards ma isi. Valaau loa le Tyre World and Auto Limited i le 271 3330 mo pau taavale po o le 274 3220 mo le fale inisinia. o le vaili i Aukilani, sausau ma aumai ai le ugo. Siufoga malie le fai pese le folasi ma nai faafiafiaga mo tatou le aoauli. Se i mai le taimi o le uati lenei foi aso le o toe 27 minute o le ta lea o le itula e tasi o lo o fai le malologa a le tatou polokalame foi le Polyfest. O a manatua foi le aso Faraile lenei, lea la ua alo atu le malologa, lona uiga e le o toe mamao ona toe amatalia lea, e toe amatalia ia le tatou faafiafiaga, e toe see mai faafiafiaga e toe amata. E see mai tatou faafiafiaga ia, i le aoauli lenei, i le toe 10 minute i le ta o le itula e tasi. Lea la ou te vaavaai atu, e uma loa ia le malologa ona faafiafia lea o le Kolisi o Manurewa High School. Manurewa High School, o le Kolisi o Magele, o Aorere College, ma le aoga Papakula High School. O aoga la na la faaiu ai ia le tatou faafiafiaga o le Polyfest i le Stage Samoa. Mo le toatele foi la le mamalu o le atunuu le mafuta mai i luga o le tatou polokalame i le aso, ia tautuana, tautuana ma tatou tumutumu foi nei nofoaga, a o le faamanatu lava ia mo tatou, ia e tatau ona vaavaai lelei, vaai lelei le saogalemu, vaai nai tamaiti. Ai lava nai tamaiti i le mea na e feoai ai. Aua foi ne i e mateletele nai tamaiti. Aua le soona tapoa si au fanau. I lo le tumutumu loa na e fai foi le uiga i si au fanau. Alofa lelei tamaiti. A faapea na e te lua uma ua le tele o polokalame foi lea a tamaiti. A le Polyfest. E o a uma a oe le tama ma le tinā ma le fanau e matamata. O le galuega la ou le fai, e te lua galulue uma le vaaiga o tamaiti. Ia na lua o le te lua matamata e tapuai ia faafiafiaga a si ou alo. O lena o lo o faafiafia po o ai le aoga na e faafiafia ai. Ia aua o le tele o aoga e avatu foi ia latou mea ai o. E le faapea la e avatu mea i aoga, ae ai atu e ma oe le matua, fai lelei se saguisi a oe le tama ma le tinā, fai ma saguisi a tamaiti, ia manaia na na ave a le i o. E, ke loa le, le a se sipaga o le fai o le alaisa faapopo. Fai o le alaisa faapopo, avage ma se fagu, uku ai ma le koko, lou lou loi o. E vevesi mai le au fai faleaiga ma le au aai faleaiga, ae lagalaga i fafo lau alaisa faapopo. Nga e popo a le o ia i lalo lou faamalu i le vevela o le la. Ia ma e faasauapa e le isi piko. Ia nga e popo lelei lau alaisa a vaai la le manaia. Ah, usa matua toa lelei lou moa. Ma e makamaka lelei, ai leai sau seleni o alu ai. Pau le mea e tatau ona vaai ai, vaai tamaiti te ua le iloa se tamaitiiti. Ma tagataga pea sinau seleni i lau taga, ne i te i ua alu atu i o ae viga si au fanau fia ai lea mea ai, fia ai lea mea ai, a leai sina meletaga. Ae leaga le viga o si ou alo e fia ai, a la fai mai, e, e leai se kupe. Mo e la kupe e ave i o i mea ia fai o le saoga. O le a ku e ave le saoga, ngai fia ai tamaiti. A, e kagikagi asi au tama nga nei i le Polyfest mai. Mam, mam, fia ai ka ika i le, le, le poi, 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 poi fai. A, a mai, e leai se kupe. Ma le faaoleolega. Koe o le tatou tupe e ave i le tatou kusaga lea e fai ai tatou faalavelave. O fesili ia oe, kusaga po o le tamaitiiti? Faamuamua le tamaitiiti. Fafaga ia maoga lelei si ou alo. O le tupe a totoe ai i ina pe maua se $1 i vaiva ave ma le kusaga. E faigata tele lea mea o le viga mai o tamaiti i nofoaga tumutumu ae leai saka tupe. E atu ai foi. Taga taga sina o seleni. Pau le mea i alu ese pili totogi. Ia, kagakaga loa ma sina au tamaʻi fasi se wa seleni i lau kaga. E ave faatau se mea i le tamaititi i o. Ae le o le faatau e lau pepa sikaleki. Ia na faamuamua la ia lea o laulaula. Tulou le faafofoga le atunuu. Ae faalogo tamaiti. E, tamaiti na e olo lumanai manuia lena. A o lau tapaa, ia e leai se aoga. Oi, tasi le vaega lou manatua, avatu faatuualalo pea, avatu pea i ou tafatafa pe a faapea e aoga ia te oe. O le tele o isi vaega ou te tilotilo i ai, o tatou ia ulaula tapaa, a, e ulaula tapaa i totonu o le taavale, a la e i ai nai tamaiti. E i ai nisi o i latou e, e ulaula le tapaa la e alu i le taavale a la e i totonu le fanau. Manatua la oe, e le na o oe na e te mimikia le aso o le tapaa. Ngā foi e mimiki mai si au fanau le magogi o lau sikaleki na i ai. A faapea la e te ulaula, ia na avatu i ou tafatafa e avatu faatuualalo, faafautuaga e fesoasoani foi ia te oe. Ia a faapea e te ulaula, e le aoga na tau, a, na ula lau tapaa i totonu o lau taavale. Ona lea e te alu ma si au fanau, e le faapea na o oe na e aafia ai. O na foi e aafia manava i si au fanau le aso o le tapaa, a na e te ulaina i totonu o le taavale. O le mea la e tatau ona fai, paka lelei le taavale, ula lelei ia uma lau tapaa, ia ona tou o ai lea ma le tamaiti, faatau se latou asikulimi, faatietie ai ma, ma le aule ulaula. A, ia na ona ou fai atu faapena, e, e, e le tau fai atu sa tatala foi, ae o le, o lota vaai alofa, ia, mo nai tamaiti la aafia atu ai ma latou, talutalu ai oe le te ulaula. Ia, alofa atu ma le tatou atunuu nei vaega o le aoauli, lea ua tai, lea ua see mai le taimi o le uati, lea ua toe 21 minute ona ta lea o le itula e tasi i luga o le tautua ma le olaga o le siufofoga o le Radio Samoa 103 Amo. Tatou polokalame mo tatou lenei vaega o le aso, faamalo faafetai tele lava i le au evaeva. Tatou fika. O le a tatou see i le tatou fika. Lau faalogo faapea o le tasi e tatau ona oo atu ai ua lau le iuga o le faamasinoga. Tatou talia pea. A o le a lau fika? Tatou o le fika le uli. Sisila i le musica. Fai au fika. Fai au fika, fai au fika, fai au fika. Fai au fika, fai au fika, fai au fika. I le musica, i le musica, i le musica. I le musica, i le musica, i le musica. Fai au fika, fai au fika, fai au fika. Fai au fika, fai au fika, fai au fika. I le musica, i le musica, i le musica. I le musica, i le musica, i le musica. Fai sau panga. Fai sau panga. Te lua saa saa. Te lua saa saa. Totonu o le pa. Totonu o le pa. E sale ona. E sale ona. Fai au fika, fai au fika, fai au fika. Fai au fika, fai au fika, fai au fika. Fika la le aoauli mo tatou i le aso lenei aso Faraile. Ia manatua foi lea pei o le faaiuga o le vaiaso e tele ina maua ai tatou tupe a. O lau fika. O le a lau fika i ai pe a faapea ne i te i ua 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 e faatoa e iloa mulimuli ane a. O le lua seleni sa i ai ma ua totogi pili a tamaiti a totogi pili o le fale ma mea uma ai le totogi o lenei vaiaso. Totoe loa laia le seleni lea e te mafaufau. Oe le tama po o oe le tina, ia e feolo la sina seleni la i ai. O le paketi la, e le o tuua i ai ma lau tupe, ma le tupe lea e lafo i Samoa. Ae te i ua e vaai atu, e fesili atu, e koe fia se tatou seleni? Ae sauga, a, la e sau ai ma le mea na fai mai, ia na ou alu foi lafo lau tupe i Samoa i si, si ou aiga. A, le a la lau fika e fai? Le a lau fika e fai pe a faapea o lea faatoa e iloa atu ua lafo le tupe i Samoa le aiga o lou matua? Ia, po o le aiga o le toeaina. Lue lue mai luma, lue lue mai tua, lima i luma. O le a lau fika i ai? Mai tua. Ae faatoa e iloa mulimuli ane o lea ua lafo le isi seleni i Samoa. Laa i luma. Ia, e te le o iloa foi. E te tapa le lisiti, po o ai tonu le lafo i ai le seleni. Paki paki, lua lua. A o le a foi sau tala o le a fai i lau totoga. Tolu. Aua e le i lavea i totonu o le paketi. Fa go'u go'u. Faatoa e iloa mulimuli a. O lea na lafo le seleni i Samoa. Lima lima lima. Ia manatua o lea faatoa manatua foi le 150. O le a la le mea e tatau ona muamua? Kapa le lisiti po o ai na lafo ai. Lua saa saa. Tala le tatou laina, fika le uli. 377 153. Pe te toe mafaufau e ave le tupe aua o le tina e tele na teua tupe. Ae te ua e mafaufau atu sole a e leai. Ua le faatoa ua ko loga nei le logoina le na lafo le tupe lou matua i Samoa le lako ai. O le a lau fika i koe ave se tupe tuu ai pe ai. Pe keu tupe le o le tama. Pe faatoa e iloa muamua a tina ua lafo le tupe Samoa e a. Ave i ngā lisiti. Pe ave i ngā pesilipi. Fika la uli. Taimi le uati le toe 18 minute talo le itula e tasi. Ile musica, fai au fica. Fai au fica, fai au fica, fai au fica. Fai au fica, fai au fica, fai au fica. Tatou oi luga lenga talofa. Te manuia te tia. Malo se fua lei, o a uli. Manuia te tai. Seki, seki. Le ala fika iai. Tini pa molemole. Ea? La ole se te tini pa molemole la. O le fesili, o le fesili. E le i lavea le paketi le tupe lafo ai keu faatoa iloa mulimuli anga. Ua gofo lou matua ma lafo le tupe i Samoa i le latou aiga. O le a lau fika e fai a lea e te le iloa? Sole, o le makuga faale o gunga la la o le mea la tia tia a makau tia. So se mea e kakauanga muamua a mai luma o le Palemene a. I. Luma o le i le lua mafutaga a a faapea lau ua ka sau loa ua ka ke i fa a fa mai ua nga lafo ae ae aua la faapea nga lafo ae aua le ka ua mai fa a ka u mai ala a o le le ua a le ia mea foi le kaunga fai a le aiga mea foi nga mea la nga e le manaia. Usa o le mea Ta ke le faapea ta ke ika fai ese mea le loko o lua pe ia pau lava le mea o le faatonutonu lelei fai hei aua toe faia ia a ave la e fai e fai ia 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 kani le manao ngai ne ko aiga e faafefea ka whanau nei ma le ma lenei taugata soifuaga le ua i nei. Faatonu le faapena ae aua le le pisa la e faalogo mai tamaiti a. Ia ngala, manaia, Aoao lelei lona mafaufau. Katia. Aua le fai mea ika, aua le fai mea ika. Nga kongu ati au fai mea ika. I, ae alofa i ai a. Alofa i ai. Aia. Ia. Fusi, fusi pele ai. Makuaʻi fusi a maopotia. Seki, seki. Seki. Ika. Aua le fai mea ika. Toe nofo le i lalo ma toe talatalanoa, faasoa. Manaia! Aua ne i e ita i ai leaga lea e faalogologo tamaiti. Sau tatou leina talofa. Talofa fiafia. Malo le soifua manuia o a mai le huli. Manuia mea uma o lenei vaevae o ke vili aku i Melefoni Australia. Ia, ea? O le o ke vili aku i Melefoni Australia o ke lemisia takou polokalame. Oi talofa e sa, malo a. O le, o, o, o fea o Australia te vala mai? O le o ke, o, a, o Melefoni lea o ke i ai. Ia, ia, o le a la lau fika? A o, ia si kou o mamae a o ke sia le masani vili aku i nā. E o ke vaivai nei. Ia. O la'u fika. Ia. E tatau lava ona maua se fesootaiga lelei a le tamā ma le tinā, afai foi ua ave i tino le le tupe i Samoa, aua e te maua le tamā i se loto maemaeaga. Ia, ia. Tilotilo lelei, pau lava le mea o lou fesili lelei i le tinā, pe moni o le o si ona aiga la na ave i ai ae le o faagagaina i mo se isi mea i tua atu, you know what I mean? Ia, ia. Ae fesootai lelei, o tatou e au uma i faalavelave, ina faapea lea ia a oo foi i le isi taimi, ia a tafu le tupe i le aiga o si toeaina. Faapena ona felagolagomai. Ia o lau fautuaga lea ma lau seki. Seki, seki, manaia. Alofa atu, Taua le manuia le talanoa. weekend. Faapena foi manuia le weekend. Alofa atu. Ka soifua. Manaomia le talanoa. Faasoa. Magaia. Tatou o le valaau talofa. Alofa. Malo le soifua manuia le aoauli, o a mai? E malo le soifua i lau susuga Meli Faasalalau, o lea e manuia faafetai. Seki, seki mai taua, fele sau tavalau. O lea la ku i takou piko nuu i Otara. Otara, Otara aulelei, ao. Ia, o le piko nuu piko sili a lea na lelei ia Niu Sila atoa. Sa'o, sa'o lelei, sa'o lelei, ese loka mimika ai, ia lelei, lau fika. Ia, a faapea e fai atu la ka pakeki ua ka e le fafine le tupe i lona aiga i Samoa. I. Pau lava le mea ka ita e fai, aua ta te ita fua i le fafine, pau lava le mea koe ave ma se isi tupe e toe faaopoopo i ai i luga o lena tupe na ka. Ola, ola. E a, e, ia, ia. Ia, faauma loa la ia lea fai loa e le fafine, I love you forever. Oh. Ia. Ia, pau na se manatu. Seki, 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 magaia, magaia. E whē lou alofa ua la whalongolongo mai lau kaukonga a. Ia, o le kaukonga e mai pe mai pe a e. Manuia galuega, manuia le le uli. Seki. Manaia ia o nai fautuaga ma nai tuualalo o le fika o le auli. Luga o le tatou laina, talofa. Ia. Oh. Agai e fai e ai sau. Sau se kōrua foi. Ea, fai ea? Fai sau se kōrua foi. Ia. Ia, o mai loa i luga o le laulau, ia fai lelei le meaai. I. Talatalanoa, faasoa lelei. Ia. A o le taimi o lo o e faasoa, la e ula ula le fa. Ia. A o sese o le kali, ia, faatofa soifua. Alofa atu. A lua le fa lo i ai? Ia. Ah, o sa makuai ua leva aga e musu ia, ia a. Me mea koe mo. Tau tātou leina talofa. Fika la uli talofa. Malo, soifua. Soifua manuia. Vele sau tātou leina? Nei, Pemiua. Pemiua, lelei manaia. Le lau fika. No, so se aiga ai, e kakau ang karakarangoa. Ia, ia, ia. Ioe, pe malilie uma le mea la fai. Ia. Ae afai ua alu lou matua lafo se tupe i lona aiga. Ia, na e fai lea i ai. Aumai le lisiti se i ou tilotilo pe moi. Ia, ia, pe sao le mea lea e ave i ai. A. Ae tilotilo koe e ese le igoa. I. Ia, o le sipugi laau a. Oi, o le sipugi laau. A. A matua tu ai le tuaau na faatonu e loa la ia toe fai. Ae faafefea la pe a te i ua ta atu ae le tagi? E ka, e ka moi ai e, e ta le misi. O ia, o, e ka ia tagi a, ae le ka ia, a. E ka ia ila. Alofa atu. Ka whakangi. Ole, ke whai a ko ka malolo ange, oka. Pe ka ke fefe e ai. A whai aku le leo i. Pea ko le whakangisi pe a o kai ko orua i se mea mamao ai. Whai mai e ka ia ira. Pea ko le whio whanga e whawhanga. Talofa. Ia. Talofa. Oi ka alofa e. Tātou leila talofa. Alofa. Yo, malo, malo se fua. A mai. Ah, se check ia le uri ma el pokrami. Ah, ia lelei, ia lelei. E a, la sau fika i. O le fika e vai ai. Ia. Vai lo ai. Sau tango le falai lea. Ia. Ulo ulo ma. Lo ma. Ah, malo atu, fai mai le fika lau ka mo sa vali sa lu. Ah. O le fai ia i e le fafine, vaai oe pepe. Auoi, fai mai vaai oe pepe. Leai se tulaga o i ai. A ua aveese le tupe, o le lotu. A, o, o kusa o la fesili, a, fesili sa vali fai mai. O le fai lea o le fafine, vaai oe pepe. Kusa e le taua le igoa ae faaigoa ia Pepe. Vaai oe Pepe. Leai se tulaga o i ai. A, a ua aveese le tupe o le taulaga, ua vaai lea i le mafaufau o le tagata lea o Savali. Vaai oe Pepe. E le faapena la le mafaufau o Deacon. E le taua ia Pepe. Kusa e faaigoa sao ia igoa palagi, vaai oe baby. Po o le kasi. Lua tatou leila toe talofa. Talofa tia. Ia, soifua manuia, o a mai le uli. Ai manuia, e a foi, o maungi au te mempan. Oi ka. Tu sei whela le tā telefoni, o 21. O le ale, o ia, ia, tau mai. O 21, o 24. Ia. 7 4 9 3. Ia, a le ale mea ngai ke ngā oi. O le, o le, o le fika, o le fika o le auli. Okay? Ea. Koe whalau mai, koe whalau mai mai loa. Fai mai ia, fai mai ale fika. Oi, se o le kalo. O le fika, o le fafinge, o le fafinge ua ngofo ma lafo le kupe Samoa i kere iloa. O la lau fika e whai. Oi, se, ia whai loa le kala venga le whanga whekala, i lenga whai aku le epa. Ea. E ia ilo se whanga whakala i whakahaki au. E le se ka, e le se whai ava mo, le whai ava. Wala muri muri talofa. Alo Soifua, Titio. Soifua laulei. Ia. Manaia polokalame. Ia, o le a lau fika ia? Ia, ke iloa foi la ua manaomia e le aiga o le fine le fesoasoani. Ia, ia. Ia, e tau lava la ona fai faalelei pea le fine. Manaia, ia. Ia. Ae, a foi, ia, le isi foi taimi e tau mo tago i faapaleni, ia, ka fai foi le fine, ia, O oe nei au taeao. Ah, ia, ia. O sa lau ke maua i ngā telefoni. O se ke le oika, ah. Ia, ke le oika. O ke iloa la matua manaomia foi e lona aiga fesoasoani. Tusa la, a faapefea pe a vaai atu e fai atu lau tala lena tusa ua vaai atu lea ua amata ona tutulu le tina o le aiga. Ona o lau faapea ua sui ona lagona foi lea ua i lau talanoa. O tago loa sii loa. Sii, ia. E. Ia. Ka kisi loa le alataua ka fai ai loa. Ah. I love you. Ae faapefea pe a mamafa? Sii pea. Sii mamafa ai pea. Thank you, uso. Sii lapoa ai pea. Aua ia. Ia, malo, e vaivaga mo le tatou atunuu. Ae sao foi ia. Manaia, leaga o mea e tutupu i totonu o tatou aiga te iloa oe, ese le taua o le tatou fika. Mea muamua, e i ai taimi e te vave ai lou ita i ituaiga mea faapea, leaga e te iloa loa. E te i ua, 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 ua e fai atu lau paketi ae te i ua, ua, e te i ua fai atu lau paketi ae te i ua iloa mulimuli na lafo le tupe, a. Manaia. Aua ne i lua vevesi a o faalogologo tamaiti. Lua, ia e iloa fetuutuunai le mafaufau, ia e iloa le mea e tatau ona fai. Faasoa, talatalanoa. Leaga e i ai foi taimi e te i ua vave, la e vave, la e vave fai mai, manao vave manaomia sina seleni. Ae manatua la, la e fai mai, a le loa i ai, faapea e le o i ai le tama, e le o i ai le tina, e alu loa ia lafo. A. E taua ia o le faasoa. A faapea la ua vave lafo a le iloa le tama, pe vave lafo le tama e le iloa le tina, sau loa laia le tina pe manava mai ina ua ou alu, pe text, pe vili, na ou alu lafo le tupe ina ua manaomia le fesoasoani. Ke iloa e malamalama mea uma. Ese le taua o le tatou fika. E te iloa foi na fetuutuunai, aua ne i vave lou ita. Leaga o le mea lea i tatou, ki ua taugata le soifuaga. Ae, Tatou te iloa loa mea pei o le ituaiga mea la lea o le ua alu lafo le tupe ia o, ia po o uncle, po o auntie, po o matua, ia ona vave iloa lea o le ita. Manaia le fautuaga, manaia le tuualalo. Fika o le auli! Fesoasoani tele mo tatou. Ia ma aua ke fai mea ika i si au tautoga, mai la le manaia sii i luga, pe lapoa, fafa. A lapoa, fafa. A paee, taitai. A kagi, Solo lelei loa i maka. Ua i ai le isi kagi foi pei e kagi ae mafatua. Ia a kagi mafatua loa, fai loa lea tago lea avatu se tissue e solo lelei ai. Tatou se mai lui tau o tatou lelei taimi o la uli. Ia, faamalulu atu le tatou atunuu o lea e taumafai atu le tatou a foi, ia le tatou polokalame pei ona i ai lenei aoauli e le o mafai ona lelei mai le tatou alu i tau. Ia, ou te iloa o le a mafai ona toe maua le isi faaopoopoga o le tatou polokalame lea i le aso a taeao. Ia, le mafuta mai le tatou atunuu, taunuu mai loa ni ma nisi o tatou faafiafiaga. E i ai le tatou musika lea na ua alofa mai ai, lea foi na molimanao mai ai mai nisi o le tatou atunuu. O le a mafai tuuina atu ia te outou ua fai si vave tele i luga o le tatou Facebook. Ae nei aiga nei paaga na talosaga mai Lolupo'o. Lolupo'o lea ua alu atu. Lolupo'o lea ua alu atu. Le tatou pese Lolupo'o lea ua alu atu. E vaevae atu ai ma le tatou atunuu nei te meleuli. Faamalo atu ia lau tupaa Ofe Wangi. Naomi Alatasi. Ele faailogaina o ni ulu. Faiga o ni ulu po. Ko le ulu po lava, ko le ulu po. Radio Samoa. In this update, the International Atomic Energy Agency is calling for a return to negotiations rather than war in the Middle East. Energy infrastructure's been targeted during ongoing strikes. Agency General Director Rafael Grossi has told CBS even when the war ends, it will leave behind several major issues. He says nuclear knowledge cannot be bombed away. A lot is still has survived. They have the capabilities, they have the knowledge. This is why we need to go back to a negotiating table. Recreational fishers are angry over a proposed law change that could allow commercial crews to catch undersized fish. The Fisheries Amendment Bill, introduced this week by Minister Shane Jones, removes the commercial minimum legal size limit for iconic species such as snapper and trevally. Legacy Sam Wolford says it's really short-sighted. I tried to explain to my daughter that, you know, she might not be allowed to catch legal size trevally in the future because there won't be anything for her that's big enough for her to catch. And she just couldn't wrap her head around it. Shane Jones has been approached for comment. A woman jointly charged with murdering an Auckland businessman has pleaded guilty to manslaughter. 24-year-old Amy Parker was already serving a home detention sentence, foiling her ankle bracelet the night Ahmed Al-Obaidi was stabbed and run over. Emily Ansell reports. Parker messaged someone asking if they should do him in and take his stuff before meeting him in October 2024 for sex in exchange for cash, alcohol and tobacco. After the pair picked up two others under the pretense they were going to a party, he was robbed and left for dead on Point England Road. Parker stayed in the front seat and did not have a weapon. And her sentencing is pencilled for late May. That's news. In sport, new FIFA rules will require teams to have at least one female coach for all women's tournaments overseen by football's global governing body. Two staff members on the bench must be female, with one in an assistant or head role. ACT Brumbies prop James Slipper is poised to pass Crusader stalwart Wyatt Crockett as Super Rugby's most capped player tonight in Canberra against the Chiefs. Crockett is handing over his title in person, with Slipper set to bustle out for a record 203rd time. He's a good man. He's had a great career, played for a heck of a long time. A lot of scrum machines hit, and yeah, it's good to see it going to another front row. And Aston Villa and Nottingham Forest are into the quarter-finals of football's second-tier Europa League. Hey, hey! Malo leva, malo le sa fa, malo for the musika for the insula for the chat for fiafi. Isa po le bese malo sa jo, malo for the la so vanga. Dai si male vaenga. Nua malo le vanga, malama la manga le fiafi. Fa fa la mu, fa fa imbali. Women! Mayava. He left on a boat just to follow a dream. He had to fight. You can't know the man, then he follows a dream. That's on his mind. Now she a boat on the river and sailing away down to the ocean where two I can see. I see a boat on the river and sailing. pela. Fa, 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 pela. When the sun shines on the mountain and the night is on the ground, it's a new day, it's a new way, and I fly up to the sky. I can hear the morning sunrise, I can smell the newborn air, I can hear the voices calling on my corner starlight way. Hula palamatanga, I'm just a bird in the sky. Hula palamatanga, oh, on a mountain so high, no one can take my freedom away. No one can take my freedom away. No one can take my freedom away. 8 minute leo te nei le itula e tasi, le itula mulimuli o le tatou polokalame mo le faafofoga mai a le tatou atunuu. Ia, toe alofa atu, faatalofa atu i nisi o tatou paaga uma lava le mafuta mai i luga o le tatou tautua. Faatalofa atu i ia Michael ma le aiga o lo mafuta mai ma le faletua ma le aiga i na i Wellington. Malo lava le mafuta mai Selina Siaosi, faatalofa atu. Serena, malo faafetai, alofa atu foi le susuga i le faafeagaiga ia John Pasi. O Pau, boy. Fai mai ia lau tama o Pau a faapea e i ai se tasi o saili se galuega, lea i le galuega ia ia. Ia o le 027 295 9327. Ia faapena e tau sue sau galuega. O le galuega full time lea e aumai e le susuga i le faafeagaiga. Ia, e taua foi pe a faapena e tau sue sau sau seleni e fesoasoani i lou aiga. Valaau ane la le susuga i le faafeagaiga o Pau. Naomi o le tasi faatalofa atu mai Sydney Ausetalia, Rachel faatalofa atu, le mafuta mai ina i Wellington. Glenn Innes, Glenn Innes e le faatasi mai ai, Luaiva Afoa Mapusua, Se ki mai le fika o le uli. Malo faafetai le mafuta mai i luga o le tatou polokalame. Motu Tuala Filipo, faatalofa atu, malo faafetai le mafuta mai, malo foi le onosai tiute ma galuega o lo feagai ma outou. Iosef, Iosea, faatalofa atu Iosea, manuia foi lenei aoauli. Ever Luga o le tatou YouTube, faafetai le mafuta mai. Faamalo foi le uso ia Ioasa brother, alofa atu ia te oe, manuia galuega o lo feagai ai, aemaise foi i le aiga o lo mafuta mai Magele. Ua tele nei ave taavale i luga o le alatele, faifai lemu outou sa, outou ia ave taavale, ia faifai lemu le aoauli latou, ia ua fai foi si pisi, tautuana ma tatou le saogalemu. Pea foi la tatou matua le sauni atu e piki nai tamaiti, tautuana ua tatau foi ona e tietie i o, la ku vaai lelei se laau paole ke gofogofo i lalo, ma faifai ai lau telefoni ma e fisifisi. Aua o tatou pei lava e koma i le Facebook, ah, pei lava e koma tatou i luga o le Facebook, ae a leai nei se telefoni ma le se Facebook, oh, ua pei o le tamaitiiti foi lea tau fafaga. O le isi a le iloa le telefoni, oka oka e. Matua le ai le suega o le telefoni, e oo i nai tamaiti, ua laga ma nai tamaiti. Kalukalu ai le suega o le telefoni la lea le fisifisi. Ah. Sa o le agaga faafafine, kalukalu ai le ifalalata. Ia. Tautuana ma tatou, tatou ia ua agai atu oe e piki nai tamaiti, ia agai atu loa ma ai se laau paole te nofonofo i lalo ma e mafaufau, mafaufau i le alii. Ae aua foi ke mafaufau si alii, o la e faigaluega. E lavea ai foi lea kaukuga o la e faigaluega. Ia e tatau ona e vavevave i o, o lea ua aso Faraile lenei, e tatau ona matua faamanaia au galuega o totoe mo lenei vaiaso. Ah, tatau ona matua faamanaia au galuega o totoe lenei vaiaso. Faatalofa atu ia Foi Malo Fuaga. Talofa malo le soifua manuia mafuta atu i nei Vaitele i le Super Tires. Alofa atu manuia foi galuega o lo feagai ma outou. Ia e a se ulu po ngai ku. Taape faatalofa atu nei vaega o le taeao, a nei vaega o le uli. E vava atu nei o Tara le pitolu aulelei o Niu Sila. Ka ngoa le piko, ka ngoa le tagata ia ku i luga le lakou piko. Ia, faamalo atu nei matua, toe faamalo atu, faafetai atu le tapuaiga nai tatou tama ma tina matua i maota ma laoa. E le mafai lava ona tuua le faafetai tele lava ia te outou i outou faiva ma outou tiute. Taputapuai pea i le aso ma le aso. ta te le iloa outou suafa, ta te le maua foi mea tou te alaala ai, ia, ae tou te faalogologo mai lava. Tatou polokalame o le agaga faafetai lea Tiatia ma le polokalame o lenei vaiaso i lo outou ta, i lo outou agalelei ma la outou tapuaiga. Ia aemaise foi susuga i faafeagaiga. Polokalame a tatou o le fiafia ma le ata ma le talitalie. E le faapea ni faiga tala, le o tatou lava suaga ma tatou e vavaga. E alu foi se isi fai mai, e le faiga o tala ia la. O le faiga o tala, o le faiga o tatou ia la popoa. Ia a le fai atu foi se i tau tuu le mea na o le sela. Se i tau fai se galuega alii, e. Faatalofa atu ia uso alii Elia, malo faafetai le mafuta mai nei faatasi mai nei Manueua. O lo o i ai le tatou tautua o luga o upega tafailagi a le Radio Samoa i luga o lana Facebook. O lena o lo o i tele ai tatou ata o le tatou Polyfest, na o lo o galulue ai le tatou aufaigaluega, le afioga ia Peseta, o le faletua ia Sarah ma le tamaitai ia Leuluae Tofiga Aisha Holt. Ia, faatasi ai la ma nisi o i latou o lena o lo o galulue i le tatou polokalame. Ia, o le taumafai lava e pue tatou ata ma faatalatalanoa nisi o tatou kolisi, nisi o faiaoga ma fanau aoga, te maua la i luga o upega tafailagi a le Radio Samoa. Ia na e faafogafoga loa la ia le i ai. Ia a na foi e mafai ona pue mai ma le ata o oe le tama ma le tinā. Ia, fai la le manaia tele o le tatou polokalame. E ae luga o le Facebook, ia ua e te i ui e. Ua iloa ke fiu sui lou toalua a vai le pue ma le ata i o le Radio Samoa. O vai anga le le Radio Samoa ke lilo anga lana tafaofao i o le Polyfest. Ia ua foi la ngalo maka moe ma lou le iloa le mea lou toalua. Ua ke ilo vai mai e a. La e pue aku i le Polyfest ia. Mea nga e ka foi le maka. Aua le gali atu oe nisi o tatou polokalame o le faaiuga o le vaiaso. Aso a taeao, ia ma le aso sa. Ia, o le toatele foi o tatou, faafetai tele lava faaaogaina o le tatou tautua ma le tatou auaunaga e ala i le tatou i tatou iputi, pei o le tatou pagipopo ma le tatou sinamogi ma le tatou German bun. Ia, le mafai ona e agai atu ai o faatau mai ai. Ia, aua ne i gali atu ai, o le tatalo lava ia o le polokalame, faamanuia tele le Atua ia te outou, susuga i faafeagaiga ma nai tama ma nai tinā ma outou o lo o faaaogaina le tautua atiatia i lea vaiaso ma lea vaiaso. Toe faatutumu e le Alii mea ua faagaogauina, ia ona o le taumafai lava ia e lagolago foi i nai taumafaiga vaivai. Ae o le aso Toonai foi ma le aso Sa, o le aso a taeao, ia o aso na o le a mafai ona fai ai foi le tatou panipopo ma le tatou sinamogi ma le tatou German bun. Ae oka mai la faamolemole. Leaga o le toatele o tatou afiafi aso Sa, ta te te i le ku. Ka te te i le ku lo ka fale, a ka te le iloa po o le mea la ku ai. Ia, ua laki foi la, o le tagata la e muamua atu ola i le apa e totoe, ia ona ou tago loa laia lea e ave ai, ae manaia le valaau mai, ia i le 021 024 7493. Telefoni na tetia te valaau mai ai po o sau pagipopo, po o sau German bun, po o sau sinamogi, e fai le iputi i le afiafi o le Aso Sa ia po o le aso foi a taeao. Oi, o le auaunaga lena ma le tautua tiatia mo le tatou atunuu, a e fia manaomia, valaau mai i le tatou telefoni lena. E mafai foi ona ou fesoasoani atu pe a faapea e i ai ni polokalame foi ia po o ni family service, o ni mafutaga faleaiga, ekalesia, ni faamoemoega, mafai foi ona tautua atu ai le tatou auaunaga mo tatou. Ia, 16 minute lau tea nei le itula e tasi la tatou see atu sina faafiafiaga mo tatou lenei auli. A ua alofa atu ai ma outou uma lava, faafetai le mafuta mai. Maimo lenei olaga peana susulupea. Nau manatu o le atu mau pea. He lei se tasi na tau mai nei mea. Ua ui loa i tai pe e valea. Ua taumafai e whātau atu lou agaga. Talu ai sugar lou se etia i le olaga. Na e tagi nei lava leai se isi e lagona. Se i mafaufau se faailoga ea na o le lofa. Baby, aua e te toe vili mai ia ta ita. ita, ita, ita. E te ita pe au siva i se teine. Wale tusa ai la malo fia teine. Wa au inu ai tau mawhai e kalo tiga. Wa malie lo loto lava nei tiga. Wa au whiu fo'i lata mafutaga. Tau mawhai so lelei e nao masei. Wa le mawhai fo'i ona e vili mai a au. Ua o iloa ua e liliu ma ave lou fatu. Yeah. Baby, aua e te toe vili mai. Ita, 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 ita. Sa o manatu te alofa moni. Ita, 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 ita. Whātau olo taugata he maua ai sufi le mualu tupe e tele ona o lou naunau tele u manatu a le taimi a e le i faatasi ana whaigofie le plaga e samoni lo ufiafia ua ova ai i le lalolagi e suia tagata a e le mawhai ona suia le loto pe aleaga o le gua e mawhai ona mo e pagaleia ua lea i se lelei o totoe. What a baby, aua e te toe vili mai. Ita, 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 ita. Sa o manatu te alofa moni. Ita, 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 ita. O le au savali le malamalama fu. Lo ola pepe lo atatau ona fafo. Na o maua oe ma le whatau olo. Lady oa e sikaili. Hei o e se maua. Te e whiawhai se mea i te sauma oe Talofei o lau mai leia vave ona o moe Leitioa whalogo atu ua o ona lota manava Nei mea ua e au mai a ua ve matalatala. Baby, aua e te toe vili mai. Ia taita, ia taita. Sa o manatu te alofa moni. Ia taita, ia taita. Talofa lava, o le siufofoga lenei o Samoa, le Radio Samoa. There are loads of things to do in Tāmaki Makaurau. Enjoy dance, music and international food at Culture Fest on the 29th of March at Mount Roskill War Memorial Park. Simply search our Auckland events to get inspired. Tāmaki Turuki, all together Auckland. O tausaili se sa mo lou aiga, po o tausaili sau masini tutu'a pei o le Hilux ma le Ford Ranger. O le auaunaga a le Car City e faafaigofie mea uma. E te alu ma lau taavale, ua e malie atoatoa. Talia le totogi vaiaso, lua vaiaso, pe masina foi. Tuu atoa lou faatuatuaga i le Car City, tatala 7 aso, Tuatusi 71 East Tamaki Road, Papatoetoe. Telefoni 277 6757, 277 6757. Le Shine Dental, lau fale fai nifo faamoemoeina. Latou te faia fua faatalanoaga ou nifo i aso lulu taitasi. Tele auala e mafai ona totogi ai lau togafitiga. Afio mai loa i le 574 Great South Road Manukau, pe vili mai le 277 6644, 277 6644. Mo le Shine Dental, e i ai aiaiga faapitoa. 24 hours a day, 7 days a week. Radio Samoa streaming live on www.radiosamoa.co.nz. A ni mea tutuku ai. Po le luna umati o le afai, le moni rosa e le olai. Pau lea ou te ofoina atu au nei mo oe. O le a leai se fale i luga o le mauga ma se fatau mataua. Lei foi ni o fulega e te toe lai. Mea uma e tu mai pea i lou luma, ina ia e iloaina. Pau lea ou te ofoina atu au nei mo oe. Tele o alofa uma nei so se mea o te mafaia. Ia tau tuana ma oe o rou lea mana'o. Pau lava se auro e avatu o manatu ia oe ia te au. Pau lea ou te ofoina atu au te moe. O le a leai se fale i luga o le mauga ma se fatau mataua. Lei foi ni o fulega e te toe lai. E uma e tu mai pea i lou luma, ina ia e iloaina. Pau lea ou te ofoina atu au nei mo oe. Pau lea ou te ofoina atu au nei mo oe. Pau lea ou te ofoina atu au nei mo oe. Don't mess with my tutu. Don't mess with my tutu. I know you have another woman. Don't mess with my tutu. Don't mess with my tutu. Don't mess with my tutu. I know you have another woman. Don't mess with my tutu. Well, I got a great shoe, and I left it behind. If you're gonna be profession, you're sweet little too. Leo te lima te le wati 26 minuto te le itula e tasi le tautua. Ia wala unanga na si ufonga le Samoa te silima tula mo tātou pokalame pe ona i lenei taimi o le auli. O se talalata mai i le faamasinoga pei ona talitali ai le aso. O lea ua matau atu, ua toe tolopo le iuga o le faamasinoga, o lea ua toe tolopo le faamasinoga i lenei aso. Ma le faamoemoe, o le a toe maua ia le la nau le iuga i le aso Faraile o le vaiaso fou, tasi le vaiaso lea ua tuuina mai. Tasi le vaiaso. Faamasinoga lea, pei ona talitali e le tatou atunuu, e le aafia ai ia le Taitai o le Malo ma nisi o i latou e toafa. Lea la na ou faalogologo atu ananei, pei e maua atu, ua toe tolopo ia le lauina o le iuga o le faamasinoga. Lona uiga la le faafogafoga mai a le tatou atunuu ma le mafuta mai i lenei taimi o le aso, ia, e le o maua foi se iuga o lenei aso. Lea la la a tatou toe talitali. Ua uma ona saunoa le Taitai o le Malo, vaavaai atu ai le faatumulia, faatumulia o le Ofisa i le Fale Faamasino i le agai atu o le atunuu, le mamalu o le atunuu, ia o i latou e taputapuaia le iuga o le faamasinoga i lenei aso. Peitai, lea ua aumai le iuga le aumai se tala a le faamasino o lo o gafa ma lenei polokalame ma lenei faamoemoe, toe tuu atu. Toe tuu atu se vaiaso se tasi. Toe tuu atu se i toe tilotilo ma se i toe tuufaatasia vaega uma e pei ona agai i ai lenei mataupu. Ona oo loa le Aso Faraile le vaiaso fou, ona aumai loa lea o se iuga. Ae tatalo le Taitai o le Malo ananei i le paia maualuga o le tatou atunuu, faifai malu faiva. Ma ia tatalo foi e le faigofie ia faiva alofilima le tamaitai faamasino o lo o ia lotea lenei mataupu. O lo o aumai ai ma lana tuualalo le paia maualuga o le atunuu. Tatalo, tatalo, tatalo mo le tamaitai faamasino o lo o ia taulimaina lenei mataupu. A e fua la i ai i lenei mataupu, ua leva tele na tolotolo mai. Leva tele na tolotolo mai le mataupu lenei. Ia lea na faamoemoe lau nei se iuga i lona aso Faraile lenei. Peitai ane, ia, ua agai atu, ia, ua le mafai foi ona aumai se iuga a le tamaitai faamasino. Tatou te le iloa po o le a le mea la e tupu. Tatou te le faamasino foi po o le a le tulaga ua tuai ai se iuga a le tamaitai faamasino ma aumai sana ia faaiuga i lenei mataupu. Ae o le tuualalo lena a le Taitai o le Malo na avane, ia, i le toatele foi o le atunuu sa tumutumu i o i le fale faamasino nei ia, aua ne i tuua le tatalo. Aua e taua foi na o tatou polokalame e avatu lea ia nei polokalame o le Aiveto le Ola. A. Tatalo mo le tamaitai faamasino. Ia, talosia ia. Ia tolotolo le iuga o lenei, fa, le, o lenei faamasinoga. Ia, ae aumai se tali foi lea e iloa e fiafia uma ai. A, uiga lau tala foi lea e le faapito tasi se, ae aumai se tali e iloa e talafeagai ma aiaiga ma vaega lea na avatu i totonu. Ia e le o tatou ni faamasino. A i ai a faamasino latou latou pitolaau, tatou te le faitauina foi po o le a le mea ua tuai ai. Ae o le tuualalo foi la le polokalame mo tatou, tatalo. Tatalo ane mo si faamasino, ou te iloa e le faigofie ia lana ia faaiuga ma le mea o lo o tilotilo agai i ai. Ia maua le filemu o le Alii i lona loto ma ia fesoasoani i lana faaiuga. Ia, a o le isi itu tatou te tilotilo foi i ai, o i latou o lo o aafia i lenei mataupu, ta te iloa foi, e le o nofonofo lelei, e le o maua foi se filemu ia te i latou, o lo o talitali po o le a se faaiuga. O lo o talitali po o le a se tala. Ae o le taua foi lea o lau tatalo, e te tatalo ai ma e manatua ai i latou uma o lo o aafia i lenei mataupu. Ia i ai le filemu ma ia ia i ai le fesoasoani o le Alii ia te i latou, ia faanofo filemu ai, se i leai se mea faigata i le Alii. O le Atua ia o le Atua o le amiotonu, aumai foi e le Atua le tali ma le amiotonu mo i latou, ia ma tatou uma. Ne i te i foi ua alualu lava lenei foi aso. Ia ua e vaai atu foi i luga o upega tafailagi faapea la ua tolo le faamasinoga. Ia na soona avaavau foi lea. Tusi foi lea o sau pakalafa lapoa e tumu ai le nusipepa. Ia ma tu i luga o le Facebook. Ae le mau lou toovae. Mau le toovae. Onosai lou loto. Ma vaai se mea ia tamaiti lea le a tuua le aoga. Ia e ala mua atu foi i luga o le Facebook faapea, e lale foi toe tolo le faamasinoga, vaai ai. Ia na ta foi lea o lau pakalafa atoa alu ai le 2 itula. Ia na le fia ai tamaiti, vaai le pepe na le tagi. Ia, o le tala atu lena, ae a. O le tala atu lena ua toe, ua toe tolopo le lauina o le iuga o le faamasinoga mo le vaiaso fou. Tatou talia foi la ia lupe maunu. Tatou talitali le Aso Faraile o le vaiaso fou. Aua ne i tuua i lau tatalo ia le tatou atunuu i Samoa. O lea ua tatou aeae, lea ua tatou tufa faamanuiaga o mea ua aumai e le Atua mo lenei vaitaimi. Ae tatou tatalo, aua foi ke popole i upega tafailagi latou se o luga o le social media, o oka oka ai. E pule aoao lava le lalolagi atoa ma mea o lo o tumu ai. A o tatou lava ia na aumai e le Atua le mafaufau se i tulou le faafofoga a le tatou atunuu. Te nofo lava oe ia ma faatoatoa lelei lou mafaufau. Nofo lava oe ma faatoatoa lelei lou mafaufau faasekiseki. Ia ma e usu i le galuega. Ae a. E, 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 e i ai foi tagata o lou aiga e faapena. Mo'i a, e foi tagata o lou aiga e faapena. Ia ae ta te tuualalo i lalo. Onosai. E le faapea a tatou vevesi vevesi i luga o upega tafailagi. Ia ona faapea mai lea o le Facebook, ia faafetai tele a. Ua ou vaavaai atu i lou agalelei ma e alofa i le vaega la, sau la ia avatu $100 lea e faaopoopo i le totogiga o lou fale. Oi e leai se mea. Na ona uma na e faaali i le Facebook, e toe puna lau taavale, e alu e faigaluega. Ia vaavaai la. E le e faapea ke faaali faaali fai mai le Facebook, faafetai tele ai lou alofa. O ka o kai, 900 upu o lau parakalafa lea ua aumai i luga. Ia sau laia. Alu i lau accounting alu tuu atu ai le $200. Oi leai. E le valea uma foi vale le Facebook. Don't mess with my tutu. Don't mess with my tutu. E le faapea ke, e faapea ke faaali i le Facebook, a le fafaga ai si ou toalua. E, o se mea ai lau tautoga la leai le lava ai o le galuega. Don't mess with my tutu. I know you have E le faapea la e faasagasaga i lau Facebook, ae le fafaga ai si ou toalua na leai mai. Ia, o se tala atu na le tatou atunuu le mafuta mai lenei auli. Ia, ua au fai atu, o lele foi ua agai i luga o upega tafailagi. O le a fai ai foi lenei ma le gā. Ae le faia se mea ai e faga ai si ana tautoga lelei. O loo pulapula makasi mai lelei ma feula mai le taga aluga. Melissa, ka ko kia Melissa e lele faalogologo mai le vaega ia fi mai fi faalogologo ia ta te moe ala ae. A o loi maka e o ai le ka ke whakarikari ia. Po loi maka o ia le ngali. Po loi maka o ia lele. Po loi maka. Se moe ala e loi mata o ai na whai ai ia mea ua ola. Te sili whane ma whauwhaunga lea a o taola. Samoa e lo'u atu upele tatou whai. sua i le o le agasala. Si au ai soso ane i le malamalama. Ua moni ai le upu tusia ua tele au o i lou manuia. Ae lalafi pea o ma lou ma. Don't mess with my tutu. Don't mess with my tutu. I know you have another one now. Don't mess with Ia e faamalulu atu ua pē mai le tatou pese. Sa le iloa po o le a le mea ua pē ai, ai e ta te ala ae u vaai atu i loimata o si o ta toalua pe ua lapopoa ea loimata. Po o le mea ea ka ke ala ae ua avatu ua pokopokoi mai loimata le kagia. Ia malo le onosai tatou see mai tatou taaloga le afiafi nei, tatou taaloga le Super Highlanders o le a taaalo lea ma le Hurricanes le afiafi nei le 5 i le itula e 7. Kamala le popo la le kikoko ma le pangipopo. Ah. Brumbies ma le Chiefs i le afiafi nei le toe 25 minute le ta le itula e 10. Toe 25 le 10 la nei. Vai vai, aso a taeao toe 25 le ta le itula e 5. Toe 25 le 5 i le afiafi a taeao le a taalo le au Fiti ma le au a le Reds. O le uiga o le taaloga le pe fai foi Fiti. Ia ua kau foi le malo o Fiti. O le Moana ma le Crusaders e taalo le aso a taeao le 5 tea le itula e 7 i le afiafi. O le Blues ma le Warriors i le toe 25 i le itula 10 i le po a taeao. Ioe, tatou taaloga le aso a taeao, ka mala ia e faakalikali lelei ala le kikoko. Masiga trei paagi popo la, ua le aoga ua mau. Paga ia le sau a taaloga e faiaiga la kāua la e ka ke loia aku le pepe. Ia, nisi na o tatou polokalame faagasolo lenei vaega le aoauli le mafuta mai le tatou atunuu. Ia, ma le talitonuga o lo o soologa lelei ma manuia lenei aso i le alofa ma le agalelei o le tatou Matai Sili i le lagi. Malo le folau, malo le faamalolosi. Maua foi sina ata mo tatou lenei aso. Ia, ma le agaga maualuga o lo o faapena ona manuia ia i latou foi o lo o feagai tiute ma galuega o lenei aoauli. Mai le faafofoga i le tatou polokalame a Reto Leola. Bread of life sent down from glory. Many things you were on earth, a holy king, a carpenter. But you are the living word, say it now. Come on. Malo le soifua i le tatou au faafofoga mai o mai mo mai le tatou polokalame masani o le Rito le Ola i lenei foi aso. O le Tusi a Mataio e 25 a o le fuaiupu 16 tala foi ia i taleni. E i ai le tala a Iesu faapea, ona alu lea o le na i ai taleni e lima, na faatau atu ai, ua maua ai foi isi taleni e lima. O le upu mo le aso lenei, faaoga tatau faamanuiaga. Eseesega o mea nei e lua, mea tasi lava nei e lua i lou. O lou mauaina o le manuiaga, ma le mea lona lua, o le faaaoga ma le poto le faamanuiaga. Aua e tele nisi tagata ua faamanuia i ai le Atua, ae matua le iloa faaaoga le faamanuiaga. O le iuga, e le avea ma faamanuiaga, ae avea ma mala. E i ai ni tagata faapea mai lana tala, a e maua se faamanuiaga na e tatalo ai i le Atua, ona e tatalo foi lea i le Atua e aumai le poto e faaaoga tatauina ai le faamanuiaga. E isi nau fautuaga mo le faamanuiaga lea ua ta'u nei e tatou, o le faamanuiaga ua tufa mai nei e le Malo ia le tele o faamanuiaga. Ia kai pei o le faamanuiaga lea ua aumai muamua o le $150 faatapena mo aoga. Ae i le iuga o le aso, ia e le na o aoga o lea ua aumai faatau ai kou meaai, tatou meaai ma fai ai a tatou manaoga i lenei tupe ua aumai. Ia ou te iloa atonu o lea e faaaoga tatau e le tele o nisi o tagata, ia ma nai aiga mo nai a latou fanau. But o le faanoanoaga, ua maua e nisi tagata lenei faamanuiaga, ae ua avea ma ala ua onana ai le tele o tagata. Ke o le faataitaiga o lau tala, sa matou o mai le vaiaso atu na tea nei, matou omai mai Apia i nei Savaii le weekend. Matou omai loa tu le taavale i le isi nuu, nuu a matou afe i ai i le faleoloa e faatau le fanuvai. Ia, e tu la le taavale alu atu loa ua tele i le faleoloa, ae tifa mai isi aualii e fai sina matutua, ke iloa pe matutua atu ia te au le aualii, lata i le tai 60. Tifa mai lava tamaloloa e toalua, sau lava le isi, ia, popo ka e ogana. Ia tifa atu loa le isi ia savali, ae alu atu le isi afe i le faleoloa lea. Na ona afe atu le isi alii, ae tu le isi alii, faatoa taape mai le tufagatupe. Ae valaau mai le isi toeaina lea o gā le savali, uso, mai se ka tai tolu. Ae fai mai le tala a le alii lea e tu i le o gā foi, fai mai, ae sale, sau lava le tagata e faatau lana fagu, ua tele lea ua i ai tofa tagata ma ana tupe. I lou mafaufau faapea, o tupe ia o tufagatupe ia ua fai, ae se vaai le mea ua fai ai e nei tagata. Ke iloa la le mea, Samoa e, ma le tatou atunuu, aemaise foi oe o e faafofoga mai i le faaaogaina o lau tupe, a e le iloa ona faaaoga tatau le faamanuiaga, e pei o le Tusi Paia. Ke iloa le mea e te maua, e le fai le mea lena ma faamanuiaga, ae fai le mea lena ma malaia ia te oe. E i ai foi isi tagata ua maua mai foi faamanuiaga i isi foi poloketi ia na fai muamua, ua i ai mo ili afi, ia, maua mai le uilipaelo, maua mai le moavao. Ae uma ae foi, ua ou alu atu foi o i le matou nuu i le isi taimi, ae ou faalogo foi i le tala, ua oo foi isi aualii, ua toe faatau atu mea nei, ae aumai tupe, ua o ua fai ai inuga pia. O se mea faanoanoa. Ua ou manatua le atunuu lea matou i ai i Ausetalia, le nuu lea o Cairns, Cairns foi lea i luga, le pito i luga o Ausetalia. Matou i ai i le isi vaitaimi pe titi atoa le masina o matou nonofo ai. Ae i ai le mea na ou maitaua, o mea o tagata foi e tagata opoliki, se i tulou faaaoga nai tagata ou te iloa le opoliki uma foi. E i ai lava le aso o le vaiaso vaai atu ua tumutumu mai opoliki i mea foi o faleoloa ma bus stop, ae tumutumu mai ua ogaga, savavali solo. Ae te fai mai le alii lena le uncle matuaiga mai, ke iloa le mea le au opoliki lea e fai. E kala a latou penefiti, e i ai le latou special benefits foi lea e maua, tele atu nai lo tagata papalagi. Ae o le latou tupe na e maua, e leai ma se mea aoga e alu i ai. Na ona faatali o le aso penefiti, maua mai tupe, kala tupe, ogaga loa. Lea e te vaai e leai se atinae o nei tagata ma o latou aiga ma o latou olaga. E uma ifo lava, e ola matitiva le tele o tagata. So, o le lui foi la lea mo oe i le aso lenei. O le a se penefiti e te maua, o se faamanuiaga e avatu e le Atua ia te oe e ala mai le Malo, o le lui mo oe, faaaoga tatau, ae aua e te valea le faaaogaina se i tulou, auā a faavalevalea le faaaogaina, o le iuga, o le faalumaina ma le faamalaiaina ma le faamativaina. Le Atua, faafetai, faafetai foi nei penefiti ua maua mai ia e le Malo i lenei taimi. Ia ua fai ma faamanuiaga i le tele o aiga. A o i latou e le o iloa faaaoga, se i e alofa atu ia te i latou ma e fesoasoani ia te i latou. Faafetai Iesu. Amene. Tafia tusia se pese e tau atu ai lou aiga. O so o se gagana ia tunu uma o lenei vasa. Le faaauau lataga ua soo ai le lalolagi uma. Ia faamalolo si ua lata mai le sitiaga. Fetala Iesu i autou tumau i le fealofani. Ina ia faapei o lo tatou Tama o i le lagi. Ina ia fusia tatou i le loto tasi, o lona finagalo lea mo so se tasi. O lea le poloaiga ia tautuana awe o le alofa. Alofa i outuoi, fafaga atu i e ua matitiva. Ia faaauau ia la o Iesu le faaauau la. O lena maliutiga mo sota saulotoga. Fetala Iesu i autou tumau i le fealofani. Ina ia faapei o lo tatou Tama o i le lagi. Ina ia fusia tatou i le loto tasi, o lona finagalo lea mo so o se tasi. Fetala Iesu i autou tumau i le fealofani. Ina ia faapei o lo tatou Tama o i le lagi. Ina ia fusia tatou i le loto tasi, o lona finagalo lea mo so o se tasi. Ioe, tafia tusia se pese. O le pese lena ua taualuga atu ai le tatou polokalame le Loto le Ola Taumafataga Faleagaga mo tatou i lenei foi aso Faraile. Taualuga atu ai i le polokalame pei ona i ai lenei vaiaso atoa mai lava lona aso Gafua seia paia mai lenei aoauli. Ia, o le agaga faafetai e faafetai ai le susuga o le faafeagaiga e la faaelekopa ma lenei polokalame matagofie faasoa mai ai mo tatou i le aso ma le aso. Taumafataga faaleagaga ina ia fafaga ai lou soifua faaleagaga ma lou ia foi ola faaleagaga, ina ia ola lo tatou ola faaleagaga. O le naunautaiga o le aufaigaluega a le Atua ma i latou e folafola ma i latou o lo o momoli mai le feau a le Alii, ia maua e tatou le ola e faavavau po o le Malo o le Atua. Faafetai atu ai la le tatou atunuu, ioe, e le mafai lava ona tuua le agaga o le faafetai, faafetai Samoa i le taliaina o lenei polokalame i lou maota ma lou laoa. Tatalo le faitotoa o lou loto, ia aua e naunau lava e faaulufale lenei upu a le Atua mo oe ma au ma tatou uma lava. Ia, ma le naunautaiga, ia aoga nei polokalame faaleagaga i lo tatou auaunaga. Ioe, fea lava tatou te galulue, fea le tovine, o fea ma tatou te galulue ai, aoga foi mo tatou totonu o tatou aiga, o le tatou lotoifale. Ia, aua e pei lava o le Ekalesia muamua lava lea tatou o totonu o tatou aiga. Totonu o tatou aiga ina ia mafai ona tupu ma ola le upu a le Alii mo tatou. Faamanuia atu ai le Atua ia te outou uma lava, ia mo le faaiuga o lenei vaiaso i tiute ma faiva alofilima pei ona i ai. Au e vaeva uma lava le fiafia mai, faamalo atu ia te outou. Malo lava le faamalolosi. Malo foi le onosai. Ioe, pei ona fai atu, ia le malie. Ua kakei foi ia le omiomi a kola telefoni. Ia ae fai mai nisi o i latou te tia la fu o koe kolo ia le mea la le ka fai atu ai. Ioe, fai mai e ka le iloa po o le a le mea. Ogosaia ia. Ogosaia ia, la kou valaau mai nei la la ka fai atu se iuga o le faamasino. La kou valaau mai nei la ua le aveese lou pulou faamasino. Ua leva ona le toe i ai so'u pulou faamasino. Leva ona le iloa. Ae o le tuualalo onosai tatou loto ma tatou tatalo. O le tuualalo foi lena a le taitai o le tatou atunuu, mau pea le toovae ma toaga e tatalo. Se i vagana ua i ai ni faamasinoga me tau lugalii, e le o toe nofo valaau mai. Na mai lea ia te au se o taoga iloilo po o le a le mafuaaga. A faapea e mafua mai ia te oe le tama, o le au o le o le tali o le faamasinoga, faatumauina pea le lua nofo valavala. Ae a sau e mafua mai ia te oe le tinā, tausi lelei lau fanau. Ia aua e vaai la le vavave tele o ou faamasinoga. Ae afai o le faamasinoga e mafua mai ia oulua uma, ova le lua tau e misa o le tali. Ioe, se i uma avatu le tali mulimuli. Faamalo le ma le tatou atunuu nei vaiaso. Ia vai lea ua uma la foi le aso Faraile. Ia lea ua la tatou faamavae foi i aso 20 ia. Ae vai le la tatou faamavae foi i le aso 20 o lenei aso. Ia viia le Alii ia ea. Tatou talitali e, talitali ia lea ua tatou taape. Taape a le le lau o le iuga o le faamasino. Tatalo le isi aiga mo le isi aiga. Ioe, tatalo le isi aiga mo le isi aiga. Aua e tatou te le iloa lava mea e tutupu, e po o lau tatalo e te manatua i lena tagata toe sefe mai ai ia mai i mea e tutupu aemaise ni faalavelave. Taua lena, tatalo le isi aiga mo le isi aiga, tatalo le tasi mo le tasi. A o ai foi lena ua e le fiafia ai, fai se faatau e savalivali i o i le latou fale fai ai e. Ua ou sau foi ma le faatau lea, ou te iloa lava e te faatupu ita ia te au. Ia fai mai loa laia, ae a, ua leva ona ou vaai atu e le fiafia, a vai la le puga mai. Ae sii atu la le pusa pipi lea i totonu e faalelei ai le misa. E fia le fusiga o oe. Fusi lava oe sii i totonu o le latou sitting room. Ae fusi lava le sii. Fai mai faafetai tele. Se o auala tatou te faia e te iloa e tausi ai le filemu. A o i ai se tasi ua e le fiafia i ai, fai le faatau e savalivali, talanoa, faasoa uma. A i ai foi se tasi e te iloa e la e fai ma faafitauli ia te oe, o le tali lava lena. Ia ma lau tatalo. Tatou toe feiloai i le vaiaso fou i lona aso Gafua i le alofa o le Alii, taitai atu ai le Atua lo outou soifua ma sou ola vaivai. Tatou toe mafuta foi lea ma tatou talatalanoa ma tatou faasoa ma tatou talitalie. Alofa o le toeaina i le lomatua, alofa le lomatua i le toeaina, faapena foi le fanau, alolofa lelei i ai tou matua. Faamagalo se lou vaivai ia Tiatia, o le a se tala Tiatia ma lenei vaiaso atoa ua le tautamalii i lau faafofoga. Le a se upu ua soona lafo, le a se gagana ua le tautamalii, faamolemole toe faafoi mai se gagana Tiatia. Ma le agaga faaaloalo, ia ae ou te momoli atu lava le agaga faafetai tele lava i le tatou atunuu i le tatou mafutaga i lenei vaiaso. A maua se ata, viia le Alii. A i ai foi se polokalame sa e iloa na tau le fiafia ai lou mafaufau, valaau mai ta faasoa, Tiatia, a o le mea o le mea lea ua le manaia tele. Ia e taua foi le tuualalo i le galuega, ia e toe maua ai isi manatu ma isi lagona e toe tapena ai le tatou mafutaga. Talia e Tiatia o so o se fautuaga. Ia, o mea e te iloa e te silafia e aoga lea mo le tatou atunuu, ia aemaise foi se auaunaga ma se tautua vaivai a le tou auauna. Tatou feiloai i lea vaiaso, manuia le faaiuga o le vaiaso o latou, manuia le aufaigaluega a le Atua o le tapena atu mo le folafolaina o Lana Afioga, aemaise i latou o lea ua sauni atu mo le pulelaa i le faaiuga o le vaiaso i Lona Aso Sa. Agalelei ma faamanuia atu le Atua. Ia maua le faauuga, ia maua le faauuga mai le Alii, aua le folafolaina o Lona finagalo. Tatou feiloai i le Aso Gafua. A faapea e leai se mea e te alu i le po taeao, e i ai le matou mafutaga tatalo e fai i ina i le 241 Cadbury Road i Magele. Ia susu mai, susu mai tatou taufai tatalo ai, ia ma tatou talosia faatasi ai le tatou atunuu ma atunuu uma o le lalolagi ma lenei atunuu o lo o tatou aumau ai, ma tau faaitiitia i lalo le tau o le penisini lea ua agai i luga. Aua ne i galo ia te oe, aso a taeao ma le aso sa, maua le tatou pagipopo, maua le tatou sinamogi, maua le tatou Chairman Bun e fai ai le lua ipu ti ma le toeaina. Tau kipi ai i lalo le kako e fasipovi ma le kako ai fasikalo. O lau telefoni o le 021 024 7493. I love you Samoa. Manuia tele lenei vaega lauli soifua mai manuia. Don't mess to my tutu. I know you have another one now. Don't mess to my tutu. Don't mess to my tutu. Don't mess to my tutu. I know you have another one now.